nos escuchan. Sí. ¿Este está prendido? Ponle non. Pon. Va de nuevo todo el show. Creo que no nos Pequeño escuchaban. detalle, no nos escuchaban ni más. Ya, Susana, no se escucha el micrófono. Es la novateada. Nos dejaron solas y ya me estrené. Pues bueno, ahí va de nuevo. Bienvenidos a la segunda emisión de Mamá Crack. ¿Ya se escucha? Sí, ya. Sí. Mi invitada es Claudia González. A ella la encontré en Instagram buscando mamás emprendedoras y que me aparece y me gusta lo que va poniendo. Veo que es mamá de 3, que todo el tiempo está activa, haciendo cosas. Entonces me identifiqué con ella y pues Noches de Fogata de Mamá Crack son historias de mamás emprendedoras, pues luchando por sus sueños y llevando a su tribu a buen puerto. Oye, ¿cómo no te traje una tablita de quesos para estar aquí botaneando? Fíjate que la primera vez teníamos una cerveza y luego me dijeron, ¿cómo se van a estar echando una cerveza? Pero bueno, podíamos habernos traído una coquita. Pero bueno, espero que haya otra oportunidad. Sí. Oye, pues muchísimas gracias. Para mí es un placer estar aquí compartiendo, porque siempre las historias de otras mamás nos impulsan, nos motivan, nos hacen creer que no estamos, lo que tú dijiste, que no estamos tan locas. Que no eres la única y ahí. que siempre hay un camino por donde ir construyendo nuestros sueños, ¿no? Realmente, pues yo soy una mujer, como ya lo dijiste hace ratito, de 40 años. Arriba a los 80. Pero yo digo que estoy en mis nuevos 20 porque me siento de maravilla. Y yo soy una niña que todavía soy una niña porque juego con esa parte de mi niña interior. Yo nací en Nayarit, tengo 20 años aquí en Querétaro y pues realmente yo crecí en un mundo pueblerino, donde imagínate, yo andaba descalza, yo jugaba en el lodo, yo trepaba los árboles y realmente mi niñez, siempre le digo, fue muy feliz, fue una infancia muy plena, de mucho jugar con mis amigos. Y cuando ahora veo a mis hijos, yo me proyecto tanto en ellos y digo, es que yo quiero que mis hijos vivan una infancia como la que yo viví, feliz. Que ahora ya no viven los niños, ¿no? Pero pues realmente cuando me preguntan, oye, ¿y cómo traes esta locura de emprender? Creo que desde chiquita traigo en mi ADN eso. Cuando yo cuento mi historia, siempre les platico que yo de niña jugaba a recolectar basura. La vendías. Sí, y ponía mi tiendita, pero yo era la dueña de la tiendita. O hacía mi pequeño restaurante y le vendía comida a mis hermanos, pero yo era la dueña del restaurante, ¿no? Entonces, desde ahí creo que viene como esta fascinación de emprender. Y pues realmente tengo 4 hermanos, soy la tercera de 5, porque uno falleció cuando era muy pequeño. Soy la tercera de 5 hermanos, pues todos nacimos allá en Nayarit, ahora toda mi familia vive acá, y realmente la única que loca, creo yo, todos estamos locos, pero la que le gusta mucho toda esta onda de emprendimiento y los negocios soy yo. Pero eso, bueno, yo también digo que naces con eso, porque yo también, así como dices, yo les cuidaba las loncheras en el kinder, en la primaria, y les cobraba. Y digo, y me pagaban, que eso era lo más increíble, ¿no? Entonces sí uno lo trae desde pequeño, ¿no? Y creo, fíjate, uno como mamá, de las cosas que yo he aprendido, porque nadie te enseña a ser mamá. Y hay muchas cosas que ahora yo he aprendido en mi tercera maternidad que digo, ay, quisiera regresar el tiempo para que este conocimiento tenerlo con mi primera hija, ¿no? Pero de las cosas tan importantes que los padres luego no vemos son las habilidades que nos muestran los niños, los hijos desde pequeños, para fortalecerlas e impulsarlos a que desarrollen esa habilidad. En nuestros tiempos era muy común que uno estudiaba lo que era el papá o lo que era la mamá, ¿no? Sí. Muy influenciado por la familia. Y ahora creo que esta parte de ver a nuestros hijos con ese desarrollo que ya traen nato, de nacimiento, es súper importante para que también se dediquen a lo que aman. Y creo que si tú lo pudiste ver de chiquita, ahora que yo lo retomo hacia atrás, digo, es que a mí me gustaba emprender desde hace muchos años. ¿No? Sí, y eso a mí fue lo que me provocó como el caos, porque
pues esa voz emprendedora no se calla y de repente no sabes dónde ponerte a los hijos. A mí eso fue lo que me pasó, que yo me imaginaba, me los echo al rebozo y me voy a trabajar y en mi caso no fue así. Okay. Entonces me dio como una crisis ahí existencial y fui cerrando un local, luego el otro y luego ya nada. Y pues ya no soy la que era antes, ya solo soy la mamá de Franco, la mamá de... Oye, y luego por esas historias también hay mucha creencia de que si eres mamá no puedes ser una mujer emprendedora y luego una mujer empresaria, ¿no? Sin embargo, fíjate, yo te voy a contar mi historia en esta parte porque yo empecé al revés que tú. Es decir, cuando yo tuve a mi primera hija, yo decía, mi hija se tiene que acostumbrar a mi ritmo y yo no voy a dejar mis proyectos por mi hija. O sea, ella va a ir conmigo, sí, para todos lados, pero si yo tenía que levantarme de madrugada, yo la levanté de madrugada y la llevaba conmigo. Si yo tenía que trabajar tarde, ella estaba conmigo tarde. Y yo tengo 3 hijos, igual que tú, y al final, en cada maternidad fui entendiendo que las mujeres debemos aprender a buscar, no hay un equilibrio perfecto, pero sí debemos de buscar el mantener lo que nos apasiona con nuestra actividad de mamá. Porque, te soy honesta, he conocido amigas que han dejado de trabajar, que se han dedicado al hogar y se sienten frustradas porque ese no es su espacio donde realmente quieren estar. Y hay mamás también que dicen, a mí me encanta estar en casa, mi profesión, muy respetable. Y es respetable y está padrísimo, ¿no? Pero cuando tú tienes la necesidad de desarrollarte laboralmente, creo que de las cosas más importantes es empezar a trabajar con las culpas, buscar la manera de encontrar ese medio equilibrio en tu vida, porque yo siempre digo, no hay equilibrio. Estar siempre aceptando el cambio de plan. Sí, claro. Y tener el plan B, plan C, plan... Y vivir en el caos, de lo que yo aprendí. Esa es una de mis frases que adopté, transformando el caos en éxito. ¿Sí? Porque ese caos a mí me permitió como volverme todavía más creativa y más resiliente y más paciente y al final se han ido convirtiendo en fortalezas, todas esas cosas que parecían obstáculos. Mira, hay momentos en los que yo pienso cómo me ve la gente, no, de verdad, y entonces ellos creen que mi casa está siempre limpia, que mi casa es perfecta, que mis hijos son súper educados y se sientan en la mesa, y cuando a veces yo platico con mamás que me escriben y que son mamás emprendedoras, me dicen, Clau, es que ¿cómo le haces? ¿De dónde sacas tanta energía? ¿Cómo puedes hacer tantas cosas? Y yo creo que una de las claves es esa, tienes que aceptar un poco el caos. Creo que yo, eso es algo también que he adoptado en mi vida porque no hay vida perfecta. Y la otra es que las que tenemos pareja, debemos aprender a apoyarnos y respaldarnos de nuestra pareja. Yo de verdad admiro muchísimo a las mamás solteras porque mi esposo me apoya muchísimo y digo, ay, me siento cansada. No me puedo imaginar el peso para las mamás solteras de estar solas con sus hijos, ¿no? Pero al final yo siempre digo, un día voy a hacer un reality de un día para que vean cuando llegan mis hijos y se quitan la ropa y la dejan tirada y andar detrás de ellos para que la recojan y luego tú tienes una llamada de trabajo y ¿Has vivido eso? Sí. Y estás en el Zoom y te están aventando cosas. Y uno en el baño, ¡ya! Sí, claro. Ni modo. Entonces, mucho también de lo que yo estoy en contra y es lo que tú hablabas al principio. La vida en redes sociales se ha convertido en una vida perfecta que no existe esa vida perfecta. Hay momentos, por ejemplo, cuando me dicen, ¿y cómo vas a hacer, cómo te da tiempo para hacer ejercicio? Sí tienes que aplicar la disciplina, pero hay días que yo no hago 5 veces a la semana ejercicio porque estoy cansada. Sí, fundida. Y nada más hice 4 y lo acepto, punto, ¿no? Sí. Hay momentos en que no puedo estar con mis hijos 24 horas y está bien, tienen a su papá también para que los acompañe. Yo siempre digo que en mi casa las cosas están al revés. Mi marido es como la mujer de la casa y yo soy como el hombre de la casa, ¿no? Energéticamente, pero el equipo que hemos hecho, al final de cuentas, nos ha ayudado mucho a mantener, no somos la familia perfecta, ni tenemos los hijos más felices del mundo, pero
buscamos esa armonía entre los dos para estar al cuidado de nuestra familia, ¿no? Pues sí. Y él me apoya siempre muchísimo en el tema de quiero hacer esto, quiero emprender esto, y él siempre me apoya, porque aparte las emprendedoras estamos medio chifladas, que siempre todo el se tiempo nos están ocurriendo cosas. Y ahora ¿no? voy a hacer no sé qué, y ahora voy a hacer, sí, claro. Y no te deja la idea, ahí la traes, y a veces funcionan, a veces no funcionan, y también, bueno, yo ya aprendí como a ponerle un poco freno a ese impulso de pronto tan emprendedor, porque mi esposo también es bastante emprendedor y a veces nos hemos llevado entre las patas pues la economía familiar en ese ímpetu de emprender. Pues hemos ido aprendiendo a ser como un poco más pausados, más disciplinados, a trazar mejores planes. Y hay veces que hasta una noche antes no planear qué les vas a dar de desayuno o de lunch puede generar el caos de al día siguiente, ¿no? Y muchas veces yo lo dejo al final, al último momento, pero sí he visto que ese anticiparse al caos, así, bueno, ya tengo el plan A y el plan B, hace que las cosas vayan como un poco mejor en nuestra casa, ¿no? Así funciona. Fíjate mejor. Que yo no soy mucho de reglas. Yo en mi casa soy la desordenada y mi esposo es el ordenado. Pero ese equilibrio también que hemos aprendido a hacer nos ayuda. Ahorita que mencionas el ser cauteloso, porque también a veces el emprender de manera emocional te puede llevar a un caos financiero que te llevas entre las patas a la familia, y me ha pasado, me ha pasado. Y ahorita con toda esta pandemia, algunos de mis negocios pues están pasando por crisis, ¿no? Financiera. Pero creo que también esto es parte de ir aprendiendo, ¿no? Yo siempre digo, cuando yo salí de la universidad creía que sabía todo. Y cuando ya me fui a trabajar en mi campo de expertise, según, ay, Dios mío, esto no era como me lo enseñaban. Yo soy contadora de profesión. Me encantó el tema de las finanzas y me incliné mucho por eso. Y ahora me gusta hablar sobre finanzas personales. Coach financiera. Me encanta, me acabo de certificar como coach financiera. Me encanta trabajar con mujeres que están emprendiendo y ayudarlas a generar una estructura en sus negocios. Y cuando me dicen, oye, Clau, tú que tu vida es perfecta y todos tus negocios salen bien, y yo, no, he perdido mucho dinero, pero mucho dinero también, pero eso me ha enseñado también a conocer riesgos y a ser, como tú dices, ¿no? Ya no ser tan emocional, equilibrar la parte de la emoción, de la intuición, con razonar los riesgos en los que puedes, estar, si dices que sí o si dices que no. Entonces, la experiencia de la vida así es, cuando vas pasando una y otra vez por situaciones, te van dejando un aprendizaje que lo dices, a ver, no, espérate, con más calmita, ¿no? Sí, sí. Eso, fíjate que en la semana escuché eso, la diferencia entre no es como una definición oficial, pero entre un coach y un mentor. Y un coach pues es alguien que se certificó como con ciertos procesos y no interfiere como mucho la parte personal, ¿no? De esta persona hacia a quien está coacheando. Y el mentor es alguien que pues ya lo vivió, ya experiencia pasada, y está como más, te voy a pasar mi historia de vida, te veo más como en esa parte, y eso también a mí me gustó, que no veía en tus redes eso, lo que te decía, o sea, no me acuerdo ni cuál de todas las historias vi, pero dije, pues está padre, que está reflejando como una vida verdadera, una vida que igual y en caos, o igual y... estabas hablando de tu negocio de banquetes y de que no había estado muy bien y algo así, pero está padre, o sea, a mí eso se me hace muy padre, que cómo vas a coachar o mentorear a alguien cuando tú mismo no has... Este ejemplo lo he escuchado muchas veces, el profesor de universidad que te habla, o alguien que te dice cómo hacerte millonario cuando no ha podido, o sea, sin criticar a nadie, pero me parece muy rico que pases por esa experiencia y la compartas desde tus errores, tus aciertos. Es que fíjate que yo fui al revés, porque te digo que a mí no me gustan las reglas. Y yo fui al revés, es decir,
en todo este mundo financiero yo fui aprendiendo con la experiencia de mis negocios y después fui formándome y aprendiendo la técnica, ¿no? Okay. A mí me gusta mucho. De manera empírica. Empírica, sí. Y a mí me gusta mucho exponer lo que vivo, porque es lo que platicábamos ahorita. Las redes sociales a veces te muestran un mundo de las personas que no es. Uh-huh. Y entonces también es importante que alguien más sepa que tú también la pasas mal, que tú también, que no siempre tienes dinero, que a lo mejor... Y que se genera un estrés terrible y que... Claro, porque te ven y es así como, ay, es que toda la vida perfecta de Claudia, pues no. Y esta diferencia que tú mencionas entre el coach y el mentor, justamente un mentor tiene la experiencia, pero el mentor te habla de lo que ha vivido y te va guiando con base a lo que él sabe y conoce. Uh-huh. Y un coach puede tener la experiencia en campo, uh-huh, pero haz de cuenta que te ayuda a descubrir desde tu contexto, uh-huh, qué es lo que tú quieres, cómo te hace sentir eso, uh-huh, no te impone. Y al final a mí me gustan las dos porque uh-huh, creo que uno también va armando como su propia metodología y uh-huh, me gusta ir como desde mi experiencia, sí, pero ayudando a la gente también a que descubra qué, a dónde, ¿no? Como siempre les digo, es que cuando hago talleres y mentoreo a la gente, me dicen, quiero ganar más dinero. ¿Y para qué quieres más dinero? No sé. Y entonces, ¿para qué quieres más dinero? A veces ganar más dinero implica riesgo, implica tiempo, implica estrés. ¿Para qué quieres más dinero? ¿No? Entonces, y a veces ese más dinero te va a llevar a la misma situación, pero más grande. Claro. Es como que te ampliaron la cartera de crédito y vas a estar igual de estresado con cantidades más grandes. Entonces, más bien como a llevar un balance, no sé, un estar sano, como pues con tus hijos, con lo que gastas, con lo que ingresas y ser feliz, ¿no? Fíjate que a mí la pandemia, bueno, yo creo que a muchos nos ha mostrado como la vulnerabilidad que a veces no queremos aceptar. Uh-huh. Y para mí ha sido bien importante hacer un análisis de cómo vivía yo particularmente mi vida entre muchos cambios que he estado haciendo desde hace años, pero esta parte de la felicidad, cuando la gente habla de ella y que dicen, es que es imposible ser feliz porque siempre hay situaciones que te llevan a la tristeza, a la depresión. Y ahora que mencionabas esa palabra, el problema, creo yo, de muchas personas es que vamos caminando por la vida sin saber qué queremos. Y entonces nada más vamos agarrando así de, a ver, lo que caiga, lo que llegue, lo que me ofrezcan. Y te lo digo porque yo también pasé por eso, ¿no? Y al final cuando te das cuenta que estás construyendo algo que no te apasiona, que no te hace aportarle valor real a alguien más. Uh-huh. Yo ahora, por ejemplo, en la pandemia, esto ya me lo venía diciendo mi terapeuta desde hace mucho tiempo, ¿no? Clau, es que yo te veo tan feliz y tus ojos, tu sonrisa es tan diferente cuando estás compartiendo con la gente, cuando vas a dar conferencias, cuando estás dando talleres. ¿Por qué no haces de eso tu negocio principal? Y yo le decía, es que no, a mí me gustan más los negocios así físicos y ya uh-huh, sabes, ¿no? Y ahora con la pandemia me di cuenta que he estado postergando por muchísimos años esta pasión que siento por compartir con la gente. Llegaste a un punto bien padre, que varias mujeres que he estado entrevistando, me he dado cuenta que algunas es como cuando tienen a los hijos, algo pasa que es como el antes y el después, y entonces ajustan un montón de tuercas y llega como, para algunas llega una claridad de esto es lo que quiero hacer, porque como que los hijos le meten un valor, un pilar, un algo que no sabías que te importaba. Algunas ya lo traen desde antes, pero ¿en qué momento te cae así como bien claro? Porque creo que cuando no nos permitimos, bueno, hay veces que no queremos ni tocarle, ¿no? De no, yo estudié esto y ahí le sigo. Pero cuando nos llega ese momento como de claridad de es esto para lo que yo nací, es esto lo que a mí me gusta, muchas cosas cambian. Fíjate que yo creo que a mí me llegó después de mucho tiempo de estarme explorando, de estar sanando, de estar buscando como
esta parte de quitarme miedos, frustraciones, porque yo he pasado por un proceso ya de muchos años en donde he tratado de encontrarme, porque yo crecí mucho con esta etiqueta de qué va a decir la gente, ¿no? Es que tienes que hacer esto, porque si no tus tíos y tus abuelos y tus no sé cuántos, entonces ibas por la vida con esta mentalidad de tengo que hacer las cosas para los demás, no para mí. Primero uno se casa, luego tiene hijos. Esa es la fórmula que nos enseñaron, sí. ¿No? Y realmente, fíjate, yo soy divorciada y me volví a casar. Y yo tengo, mi primera hija es de mi primer matrimonio. Y yo me acuerdo perfecto cuando me separé de mi primer matrimonio y mi mamá me decía, es que no, a los pocos meses empecé a salir con mi marido actual. Y es de esas veces que tú no buscas a nadie y te llega. Y apareció. Te llega. Y entonces yo le decía a mamá, es que tengo tantos años de mi vida haciendo lo que la gente quiere. Me casé por la iglesia porque la gente quería que me casara por la iglesia, ¿no? No yo no tenía era como lo obvio, lo que seguía. Sí, así tenía que ser, ¿no? Y te tienes que casar por la iglesia y no sé cuánto. Y entonces decías que no puedes estar saliendo con nadie porque mira y que no sé cuánto. Y yo dije, así literal, no me importa, creo que ya es momento de vivir. Y es cuando tú vas descubriendo que necesitas empezar a hacer las cosas para ti, porque si no vas a vivir vacía, vas a vivir frustrada. Y también esto de poner de pretexto a los hijos, sí tienes, como mamá te puedo decir que sí tienes que hacer cambios, sí tienes que hacer ajustes. De repente me llega a mi marido y a mí nos llega esta culpa de, ay, es que no hemos estado mucho tiempo con los niños y cosas así. Y empezamos a hacer ajustes, ¿no? Por ejemplo, que tú me digas, tenemos una vida social súper activa y ahora ya no. Vamos con los amigos y que no, realmente preferimos estar en casa y ver una película con los niños. Entonces, este tipo de ajustes en tu vida son normales cuando eres mamá, pero tampoco es que los hijos te van a, ¿cómo se dice? Desviar de lo que tú quieres para ti, porque también crecen los hijos y tú te quedas. Pero ahí es donde un punto que a unas lo entienden luego y por ejemplo a mí me costó, de veras no lo veía. O sea, yo decía, no, es que por mis hijos, no, es que como no duermo, es que como no sé qué, y luego me sentía mal y no encontraba qué manera como cuadrar. Ajá, hasta que fue como ese empoderarme, decir, a ver, la primera que tiene que estar bien aquí soy yo. Si yo estoy hecho un trapo, si yo soy la víctima, si yo soy... Porque, de veras, o sea, yo era la que iba al kinder corriendo así. ¡Vengo al festival! Es mañana. Ay, se nos olvidaron las loncheras. Espérate, déjame, regreso por ella. Regresar a la casa, Ay, se me volvieron a olvidar. O sea, a mí de por sí dispersa, pero como la mente tan abrumada que fue, a ver, espérate, o sea, toma control de ti misma. Hace rato me decían, pues, ¿qué es mamá crack? Pues sí, mamá luchona, pero mamá empoderada, mamá en control de sí misma, mamá que se reconoce a sí misma con todas sus debilidades, con todas sus fortalezas y decir, sí, soy una distraída, sí, pero bueno, esta es la que les tocó, vamos a hacerlo lo mejor posible y ¿qué tengo que hacer yo para estar bien yo y poder no quererles arrancar la cabeza a la primera pataleta, ¿no? Porque en medida que tú te permites estar llena, estás completa, estás bien cimbrada, bien parada, bien todo, a que si estás así, que no sabes ni para dónde, pues no los aguantas, esa es la verdad, ni a los hijos, ni al marido, ni a nadie. Ni a ti misma. Ni a ti misma. Si tú misma no te aguantas, sí, ¿cómo aguantar a los demás? Mira, ahorita que dices algo de esta parte de que córrele y se me olvidó y que el festival era mañana, yo lo noté tanto con mi tercer hijo que tenía 3 años y yo me desesperaba porque todo se me olvidaba, no me podía concentrar, siempre estaba dispersa. Y Ale Velasco, no sé si tú la conoces, pero es una conferencista, amiga mía, y un día puse un post y me habla, ¿no? A ver, Clau, te voy a explicar. Y a partir de ahí entendí
me platicaba que el cerebro de la mujer cuando tiene un bebé se inflama y que esa inflamación dura de 2 a 3 años. Y pues ahora entiendo. Yo tuve 3 así. Imagínate. Una inflamación de este tamaño. Y por eso estamos tan dispersas. Sí. Entonces me decía, dale chance. Sé paciente contigo, dale chance, no quieras recuperar todo de un jalón, de un día para otro, ¿no? Y la otra parte es cómo a veces queremos ser las mamás perfectas porque así lo dicta la sociedad, ¿no? Y al principio yo era así, ¿no? Mi primera hija, no sabes, ella limpiecita todo el tiempo, su chupón, su moño, su ropa, combinaban sus toppers así, la llevaba a la guardería con la mejor comida, no, son una cosa esplendorosa. Y tú sabes que luego el segundo ya no es la misma atención y luego el tercero ya le tocan como las sobritas, ¿no? Y entonces, pero ¿sabes qué? Fui entendiendo también esta parte de hazte cargo de 3 más de ti. Sí. O sea, por ejemplo, hoy mi marido entró en caos y decía, me siento desesperado porque los niños gritan, juegan, hacen un relajo, no me puedo concentrar. Y entonces, pues ese momento también es válido, ¿no? Dice, a ver, tranquilo, vete a acostar, salte, haz algo, pero es decir, muchas veces buscamos la perfección porque también hacia afuera hay un estereotipo de la mamá perfecta. Y la mamá perfecta no existe. La mamá perfecta a veces les da chetos. ¿No? Pues bueno, o sea, a mí me llegó o sea, a veces me pasa de hijo, es que no está la comida, es que, pues unas papas, o sea, no es que lo haga cada rato, pero a veces es mejor, me doy unas papitas, preparamos con calma, hacer el daño emocional de pegar de gritos, y, o sea, cada quien sabe lo que es mejor, así sea por una vez, unos chetitos. Sí, no les pasa nada. Y yo, por ejemplo, siempre he sido de esas mamás de los niños también creo que es importante que tengan hábitos, que tengan una formación, pero lo que tú dices, que en algún momento se salgan de esa rutina que le tienes, de esa buena alimentación, de ese, ¿no? Porque también no ahora está bien cañón con todo lo de, no, y que orgánico, y que no sé qué, y como que cada vez viene más fuerte todo eso. Y yo digo, pero si no sé ni cocinar, ¿cómo voy a hacer la leche de almendra? Y o sea, es como no dejar que lo de afuera te abrume, tú sabes. Por eso te digo, creo que de los mayores conflictos que tenemos los seres humanos es que vamos por la vida no sabiendo qué queremos. Y entonces todo lo que nos llega de bomberazo, del exterior, eso lo tomamos. Y a mí me pasó con mi segunda hija. Esto del orgánico, yo le hacía sus leches de almendras, de coco, de avena, y toda mi cocina orgánica. Y un día mi marido me dijo, oye, como que gastas demasiado en tu despensa, ¿no? Sí, tienes que aumentar el presupuesto. No también le va a pasar nada. Y con el paso del tiempo también fue entendiendo que un buen equilibrio, o sea, el equilibrio entre comer de repente orgánico y a veces no orgánico, a veces leche de vaca, a veces leche de almendras, está bien. Y algo en lo que, fíjate, yo me he preocupado muchísimo en los últimos 4 años de mi vida es como en este proceso de sanación, porque yo creo mucho en esa energía de sanación para sanar mi linaje con mis hijos y que ellos vayan con una energía como más limpia. Más relax. Estamos perdiendo la felicidad, la empatía, la armonía. A mí casi no me gusta escuchar noticias, pero le escuchaba que los niños, ahorita con la pandemia, si de por sí ya venía incrementándose la parte de muchos trastornos con los que están haciendo los niños, la parte depresiva es como un foquito rojo, y ahora con la pandemia, decía, hay niños que están más bien la estadística de los niños con depresión está incrementando. Ya no es la obesidad, porque ya ves que antes se escuchaba mucho. Ahora es la depresión en los niños. Entonces, ¿qué estamos haciendo las mamás y los papás también para ocasionar eso? ¿No? Porque también nosotros influenciamos esa parte. Por eso vuelvo a insistir, como yo no soy como partícipe de la rigidez. Me acuerdo que una vez en la escuelita que tenemos familiar, mi hija andaba descalza y era invierno, y una mamá llegó y espantadísima, póngale calcetas a esa niña porque se va a enfermar, hace mucho frío, no sé cuánto.
y mi hija descalza por todos lados, ¿no? Y yo le decía, no te preocupes, su mamá es de rancho y ella desde que era bebé anda así. no usa calcetas. Y entonces la mamá, o sea, preocupada, después habló con mi hermana, porque mi hermana es la directora, y que el cuidado con los niños, y entonces yo le decía, oye, pues entiendo que es una escuela, ya estaba en la salida de la escuela, y yo como mamá creo que si tú le enseñas a tus hijos a adaptarse al medio, ellos van a sufrir menos. Sí. Y entonces al rato oye el montón de chiquillos descalzos y yo, no, por favor, me van a regañar las mamás, ¿no? Pero al final, pues es esto, ¿no? El que nosotros también vayamos encontrando cuál es nuestra línea. Porque a lo mejor para ti está bien darles leche de almendra, a lo mejor para mí no. Y está bien. Sí. ¿Por qué tengo que aceptar lo que para mí no es bueno? Entonces, encontrar esa forma de vida personal nos hace vivir también más ligeros. Eso es lo que yo he experimentado en la vida. Sí. ¿No? Completamente de acuerdo. Entonces, no sé si alguna vez te tocó ir a alguna fiestecita y luego está la mamá que lleva todo bien ordenadito, bien dobladito y por colores y no sé qué. Y yo llegaba ya, ¿dónde chingos está? Que no? Y entonces, luego... Oye, yo tenía una camioneta, una mamá móvil, y llegar a sacar así, ¡ay, este pañal tiene 2 días, guácala! Sí, y entonces yo a veces me sentía culpable y decía, es que no, yo tengo que ser como ella, así ordenada y por colores y no sé qué. Y yo digo, pues no, yo soy así, yo tengo otras fortalezas, Pues sí. ¿no? Y con eso me quedo. Que hay cosas que a veces es importante como mejorarlas para vivir una vida más en armonía, sí, pero tampoco estoy así como todo el tiempo clavada, ¿no? Pero también como yo no te he visto que compartírselo a mis hijos, porque hay veces que, o sea, súper estresada y primero, no los hacía como muy partícipe y ahora con todo pues este encierro, el que de repente pues estás en un Zoom y se atraviesa, pues ven, pues siéntate, pues sí, aquí está mi hijo, ¿no? Sí está en pijama y es la 1 de la tarde, ni modo, ¿no? Y también a ellos de, mamá está estresada porque me toca hacer esto, voy a hacer esto, tengo que entregar, como que a veces uno cree que porque están chiquitos, no, pero bien que entienden, No y bien que, y se impresionante. vuelven los mejores aliados y a lo mejor hasta porristas y hacen su partecita y pues se dan cuenta desde ahí, desde su lugar, que su ayudita es una ayudota, Sí. ¿no? Oye, a mí una vez, mi hija, la de en medio, Julia, que tiene 7 años, venía yo en el carro y venía y yo venía llorando, ¿no? Estaba estresada, estaba cansada, me sentía agobiada y me dice, mami, estás cansada de tanto estrés de tu trabajo, ¿verdad? Y cuando yo la escuché, yo creo que debió de haber tenido unos 4 o 5 años, yo dije, Dios mío, y esta frase en donde dicen que los niños aprenden más de los ejemplos que de las palabras es una realidad. Sí. A veces tú no les puedes decir que no mientan, pero cuando ese ejemplo tan típico de que llegan a buscarte y que le dices, dile a fulanita que no estoy. Dice mi mamá que no. Oye, yo tengo una historia que fue así como, porque de verdad vivía como en una nube, así como o sea, les digo lo del pañal y dirán, ay, qué puerca, ¿no? Pero estaba como tan abrumada, porque se llevan 3 años, o sea, tenía uno de 3, una de 1 año y medio y una de recién nacida. Entonces, de pronto eran 2 pañales, 3 leches, o sea, sí era de, ya la bebé quiere comer, oríllate, y los otros 2 brincando. Entonces, sí era un caos, pero cuando me empezó como a caer el 20 de, a ver, párale esta bruma, falta de control tuyo, está llevando a ser hijos sin control. Porque en alguna ocasión íbamos así, llegando así, corriendo para el kinder, igual en la familia hay una escuela, pero me decía mi mamá, es que ustedes tienen que poner el ejemplo, o sea, tú llegas temprano y que los demás lleguen temprano, no porque eres la de casa, llego a la hora que se me da la gana, ¿no? Entonces llegué así y una señora llega y se mete donde me iba a estacionar y yo, enojadísima, total, nos bajamos y el grande se baja y llega y le pega al coche, pinche coche. Y yo, ¡oh! Pero fue, o sea, la vida me lo aventó, ¿no? Fue, está haciendo
lo que tú en tu falta de control estás haciendo. Él creyó que me estaba defendiendo porque me ganó mi lugar o porque lo que sea, ¿no? Y ahí fue balde de agua, a ver, stop, vamos a darle por otro lado, ¿no? Y a partir de ahí empecé yo a tener un crecimiento personal y hacer muchos cambios, pues, para no, o sea, me di cuenta, ¿no? Que iba por mal. Y hay veces que es eso, es nada más, no sé por dónde. Pues empieza por ti. Hazte cargo de ti mismo. Y ya con eso, Pero verás si no mejora todo. sí, claro, y a veces le oímos a eso, ¿no? También la responsabilidad de al hacernos cargo de uno mismo. Pero el paso de la vida, mira, yo ahorita te digo, si yo pudiera regresar el tiempo con todo lo que he aprendido en el tema de maternidad, luego le digo a mi esposo, es que para ser papás creo que sí es importante documentarte un poquito, ¿no? Desde que estás embarazada, los cuidados que debes de tener, no solo físicos, emocionales, la suplementación, muchas cosas que a veces yo fui mamá muy joven, no sé tú a qué edad, pero yo fui mamá, bueno, ni tan joven, 25 años fui mamá. Joven porque pues ya ahorita quieren ser mamás a los 40, a los 35, ¿no? Pero yo en ese tiempo de verdad que no sabía nada. No, yo no me documenté nada. Con la segunda empezó mi interés, con el tercero fue con el que le puse más empeño porque, por ejemplo, a mis hijas no las amamanté mucho tiempo, creyendo que es que yo no puedo. Y con el tercero fue, claro que puedo, pero tengo que documentarme, tengo que ver cómo es la técnica, tengo que esto y el otro, ¿no? Y a veces te digo, quisiera regresar el tiempo, pero todo lo que aprendí yo siempre digo, esto se lo debo trasladar a mis hijos para cuando a ellos les toque ser papás, busquen la manera de que la paternidad o la maternidad no los vuelva locos. Sí. Y que con mayor conciencia puedan guiar a sus hijos, pues sí, ¿no? Sí, sí. Y es interesante, pero pues alguien siempre dice por ahí en los grupos de mamá, es que nadie te enseña a ser mamá. Y aunque hay libros, pues también tu experiencia y tu vida propia es diferente, ¿no? Todos venimos con valores diferentes, con creencias diferentes. Entonces, pues uno va haciendo un mix de con lo que haces armonía y armando lo que te decía hace ratito, ¿no? Tu propio programa de maternidad. Pues sí, pues sí. Oye, bueno, ya casi para terminar, ¿de qué? O sea, yo cuando escribí un poco tu reseña decía una mentalidad ganadora y como mucha visión de negocios. Ya hablamos un poco de tu parte de coach de negocios, pero esa mentalidad de sí, como de dónde te das cuerda tú sola. Mira, yo creo que lo traigo en la sangre porque yo vengo de abuelos que, híjole, fueron comerciantes, eran súper luchones. Mi abuela se quedó viuda a los 30 años con 9 hijos. Hola. Y fue una mujer que tiene una historia de vida para contar en un libro, la verdad. Y a veces digo, lo traigo ahí, pero también es esta parte como de siempre querer alcanzar las metas que me propongo, de saber que todo tiene solución, de que ahogarse en un vaso de agua no te va a resolver la situación en la que estás, ¿no? Y el entrenar, de hecho, esto es un taller que quiero sacar el próximo año, porque el entrenar tu mente es buscar esta, ¿cómo se dice? Resiliencia y convertirte en una mujer poderosa, ¿no? A veces dicen, es que eres una guerrera. Yo me considero guerrera, pero también en algunas ocasiones aprendo a soltar o a caerme porque es necesario, pero el entrenar tu mente te lleva de verdad a muchas cosas que no te derrumban con tanta facilidad. No es fácil porque hay que construir muchos hábitos, mucha disciplina, hay que capacitarse también, hay que tener mentores, hay que construir un entorno que tenga también esas fortalezas y esa mentalidad, ¿no? Como dice, no sé qué autor, pero hay un libro de un autor que dice que tú eres el promedio de las 5 personas con las que tú convives más. Sí. Y entonces a mí hay personas que me dicen, ay, Clau, es que tengo puras amigas chismosas. Bueno, ¿y qué haces ahí? Muévete del lugar, ¿Sabes, ¿no? Sabes que parte de
este programa, esa era una segunda intención secreta. Ay. No, bueno, sí, pues, algún día iba a salir, ¿no? Eso a la luz, pero de pronto me di cuenta que no era, o sea, que un grupo de amigas yo ya no era requerida. Y así de, me dolió terriblemente, pero luego así de, a ver, cálmate. Pues nada más, la neta es que nada más íbamos a chismear, ¿no? Y entonces empecé con, bueno, a ver qué tipo de personas quiero conocer, con qué personas me quiero rodear, con qué. Y entonces empecé, no, yo voy a buscar a más mamás. Y empecé en mi búsqueda de, a ver, yo las quiero entrevistar y yo tengo que estar cerca de ellas y ellas tienen que compartirle a alguien más. Entonces, no digo que ese sea el camino de todos, pero ahora es bien fácil, con las redes es bien fácil acercarse a otro clan, claro, a otro tipo de personas. No digo que dejes las que ya tienes, ¿no? Pero sí creo completamente que el entorno en el que te mueves te influye. Muchísimo. Y yo ahora siempre digo, quien quiere estar mal es porque sí. No es que le guste, pero no se quita el ego para pedir ayuda, porque también hay tanta información a la mano, tanta información gratuita, tantas cosas que se comparten que ahora ya no puedes decir antes. Digo, podríamos preguntarle a tu papá cómo le llegaba la información, pues sí, ¿no? O sea, tenía que comprar un periódico, a lo mejor tenía que prender la televisión y a ver a qué hora lo pasan. Y ahora tú te metes al internet y hay toda la información en YouTube, en muchas plataformas. Entonces, creo que esta parte de fortalecer tu mentalidad y esto que dices, el cambio de estructura, a todos nos pasa conforme vamos creciendo. Tú vas cambiando y vas mudando de piel y vas a cambiar de tu círculo social. Y está bien, no está mal. Por ahí dicen, mira, síguete juntando con tus amigas chismosas. Y las sigues queriendo. Cuando quieras echar chisme y las quieres y todo, pero que esa no sea la mentalidad con la que tú vas a construir el mundo de tus negocios, tus fortalezas, con la que vas a alcanzar tus metas, porque sabes que eso, pues, no va a construir para tu vida, ¿no? Sí. Y de esa manera, realmente, pues ha sido un proceso de muchísimo aprendizaje. Soy una mujer que me gusta mucho conocer, aprender. Ahora en la pandemia he estado, no sabes, en 400,000 cursos y talleres. Y aparte ha habido miles gratuitos y luego ni da tiempo de ver tanta cosa. Pero y cuando dices, ¿qué frase te identifica? Soy de lo que nunca se detiene y siempre cuando yo expongo en redes algo con lo que no estoy en armonía, las personas siempre me escriben, acuérdate que tú eres la que nunca se detiene. Y sí es cierto, pues sí. Yo siempre estoy en movimiento, siempre estoy en transición, nunca me quedo en el mismo lugar. Hoy hay un bache y la primera vez que tuve un fraude por 5 millones de pesos y que a mí me tocó pagar esos 5 millones de pesos, yo decía, al principio entré en caos, entré en el mood de víctima y con el paso de los años dije, wow, nunca pensé que tan rápido yo pudiera generar 5 millones de pesos para pagarlos, ¿no? Y son cosas, experiencias que tú tomas para entrenar tu mente y saber que no te puedes quedar en el mismo lugar siempre, ¿no? Porque aparte cuando vas creciendo, vas buscando crecer y crecer y crecer y crecer. Sí, ¿qué historia te estás contando? Y desde dónde la quieres vivir. Oye, ¿dónde te pueden encontrar? Me pueden encontrar en Facebook como Claudia González y en Instagram lo cambié, ya no sé cómo estoy. Claudia GLZ3 creo, o Claudia Gómez 3. Sí. Claudia Gómez 3, ¿verdad? A ver, déjame sí, fue el último que recuerdo. Claudia Gómez 3, a finales de enero voy a hacer el lanzamiento oficial de mi marca personal, Claudia Gómez 3, de mi marca personal. Y bueno, en mis redes les comparto mucho sobre finanzas, sobre negocios, sobre mi experiencia. Y en el momento en el que lance esta parte de mi marca como coach, pues voy a estar dando más entrenamientos, voy a estar asesorando a mujeres emprendedoras. Ya tienes algunos talleres. Sí, ya. Y me encanta eso de compartir, sobre todo con mujeres que van iniciando sus negocios, porque yo digo, hoy en día tenemos que tratar los negocios como empresas, no como changarros. Sí. Y esa mentalidad de todo lo que hacíamos mal antes, pues se tiene que transformar. Sí, y hay veces que agradeces que alguien te diga, ¿sabes qué? Evítate eso, mejor hazle por acá porque te va a costar una lana o te va a costar mucho tiempo.
Sí, entonces, pues por ahí estamos trabajando ya mucho y en otros nuevos proyectos, migrando mucho a la parte digital. Sí, padrísimo. También eres mamá fit. Soy mamá sí te fit. veo muy deportista. Mira, a mí me costaba cada año, durante muchos años eran las uvas. Este año sí me voy a poner bien buena, perdón señor, este año sí voy a hacer ejercicio, este año sí voy a hacer ejercicio. Y entraba al gimnasio y duraba 2, 3 meses y luego, ¡pam! Por eso te digo, creo que esta parte del deporte en mi vida vino a marcar muchos cambios a nivel mental, a nivel de estructura de hábitos. Y cuando un día ya estaba harta con mi tercer hijo y dije, yo tengo que llegar a los 40. Ya no quiero ser gorda. Digna, o sea, no quiero llegar toda, porque si te quedas traqueteada. Oye, pues después de 3 hijos, sí quedas traqueteada. Y entonces llegué aparte por salud, ¿no? Sí. Y veía mujeres de 50, 60 años que enfocadas en el deporte, yo decía, wow, qué padre. Y me empecé a clavar y ahorita ya tengo más de 2 años y medio, muy disciplinada con el deporte, muy disciplinada con mi alimentación, muy disciplinada también con la parte de mis emociones. Y ha sido muy padre porque sí, soy mamá fit y me gusta que mis hijos vean eso, porque al final también va a ser como una herencia el que ellos cuiden su cuerpo, ¿no? Sí. Que se sepan alimentar bien, que amen el deporte, cualquiera que sea. Entonces, pues ahí estamos 4 o 5 veces a la semana en el gimnasio, bien, haciendo ejercicio. Y lo más bonito de todo esto fue que un día mi marido dijo, esta mujer se está transformando y yo no me quiero quedar en el mismo lugar. Eso está muy bueno. Y entonces él también era de que no movía un dedo, no le gustaba el deporte y ahorita ya tiene poco más de 1 año que también se comprometió. Le cuesta más el tema de la alimentación porque ya sabes, a los hombres que la chela y la botana, una salita. Pero está muy, muy comprometido con el ejercicio y todos los días nos vamos juntos a las 8, después de preparar a nuestros hijos para el tema de la escuela, nos vamos al gimnasio juntos, entonces estamos juntos en esa meta. Fernando Torres, ahí te hablan, ¿ahí? Pero es padre porque es cuando la pareja también una u otra te impulsa a hacer cosas diferentes, ¿no? Sí. Mi marido, por ejemplo, me orilla muchísimo a buscar el orden porque te digo que yo soy muy desordenada. Y luego le digo, mira, ven, te voy a enseñar algo que te va a poner feliz. Y ya le enseño la parte de mis cremas y mi closet y todo está ordenada. Y él, qué padre. Entonces creo que como pareja también te impulsas a lograr ciertas metas, ¿no? Pues sí. Y si no tienen una pareja, pues una hermana, un amigo. Claro. Pero siempre cuando vas generando energía positiva, le impacta. Claro, por supuesto. Pues bueno, Claudia, muchas gracias por mi invitación, haberla tomado. Nunca nos habíamos visto en persona. No, ¿verdad? Entonces, es la magia de las redes sociales. Sí, ¿no? Se pueden acercar a quien ustedes quieran. Háganlo. Escríbanos también a cualquiera de las dos. A Claudia ya les dio sus redes, las mías, mamacrack.mx sus historias, o Tatiana Fernández. Sus dudas, sus miedos, sus inquietudes. Viejas locas, lo que sea. ¿Cómo le haces para lidiar con 3? Oye, lo que decías, más el marido. Sí, y el perro y la tortuga. Ahí está. Ahí está. Pero bueno. Bueno, pues aquí hay algunos comentarios. Saludos a todos. Montserrat, Per, Luna, gracias por vernos y compártanlo si les gustó. ¿Sale? Hasta luego. Bye, bye.